hiche thu nangai ho jouse nabonchauvin Jesu Christa minin salam kahin peuvin, chukit le Happy Easter wish jong kahin bol cheh uvin ahi. Jews te tradition ahin, sohpa le apupa in, apupan ana neh teng ahile, sign and symbol khat ana nei uvin ahi. Hichu ipi ham iti ahile, hiche a Jews te apupa in, a master pa in an aneh a, aneh jou phat teng le akhut ho akitheh a, amu ho akitheh a, hiche napkin, towel khat um pa, hiche napkin pa chu amoh thethang a ahile, kakichai tai, kane jou tai, nahedoh thei ahitai, tina ahin ahi. Ahinla, apupa chun hiche napkin chu hoitah a alhep tup chet a, fold abol a, akong panga chu akoi a, adindoh a ahile, asohpan ahet ding chu, kakichai naipoi, kane jou naipoi, kahung le hung kit ding ahi, tina ahi atiuvin ahi. Hiche bang chun, kipa umtah khat, John bung 20 lama ivet na ahile, Mary Magdalene jingkah matah a Jesu Christa long ve dinga ache chun, along ana mu tapon ahi. Hijeh chun Peter le John ahung kouvin, John le Peter jong gangchel in hiche Pakai Jesu kivuina lama chun ahung lhaijal lhonin hitin akimun ahi. John bung 20, chang 7 na hitin aseijin, chang 6 chang 7 na, Simon Peter jong hiche chun anung nunga ahungin, chuin lhan sunga chun alut tai, chuin tupat pon nem ho aum, chule alu chunga um ulthih pon chu tupat pon nem ho chutoh um thalouva, akijel a, ati chu. Akijel a, atuma ana um agamun ahi. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Jesu Christan akitho, athodoh a chu, hiche a ulthih pon, amai a, amai khuna ulthih pon chu alhep tup chet a, moh thethang louva, alhep tup chet a, ana koi ahin ahi. Hichu chun ipi avetsah ham atile, aseijui hon agamu teng uva ahile, hiche ulthih pon alhep tup chet chu, keima, I am not finished. Keiman katoh ding ho katong chai tan, ahinla, kahung kit ding ahi, kahung kile kit ding ahi, nangho puiya kahung kit ding ahi, nangho kahung kimutopi kit ding nahiuve ti chu, a sign, apeh nom jeh a chu, Pakai Jesu Christan hiche a ulthih pon chu, ana lhep tup chet a, ana koi ahi, akitin. Scholars hon aseiuvin ahi. Kipa um dan dan chu, tuni hin Easter Sunday iman u toh kilhonin, Jesu Christa athodoh nikho, chonset gal ajo a, athodoh nikho iman u toh kilhonin, nang le kei jong, hiche ikinep nau, gentheina hahsatna tamtah ito maithei hijongle ikinep nau, nikhat tengle Jesu Christa eiho puiya hung kit tei ding ahi ti aman sign, John bung 20 chang 7 na a, a ulthih pon ana lhep tup chet a, Jews te tradition tabanga, alhep tup chet a ana koi chun, eiho puiya, nang le kei puiya hung kit ding ahi ti kicheh tah in akimun, Pathen ithangvah uvin ahi. Hiche thoughts nei pumin, tunia Easter Sunday naman cheh diuvin Pakai min in ikitem uvin ahi, kakipah e, amen.